ʻE Tamai, mau fakamālō kiate koe ke tuku e faingamālie ʻo e taimi ke mau ʻinasi ai. Mau kole ke hoko mo ia ko e faingamālie ke liukava ʻemau moʻui ʻe hoʻo folofola ʻi he Tohi Tapu. ʻO fakahinohino kimautolu e meʻa ke mau tui ki ai mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki mei hoʻo folofola, kae lava ke mau hū ki he ʻAfiona ʻaki e kotoa homau loto, ʻatamai mo homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, tā maumau mafu palu. Ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa e Haafe Houa mo e Kāinga Lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau fakafelongoaki ʻi he polokalama ni. Pea ʻi he polokalama ko eni, ko ʻetau ngaahi polokalama foki ʻoku tau fakahinohino ai e ngaahi meʻa ʻoku taau ke fakahino, ke akonekina mei ai ʻetau tui, ʻetau lotu. He ko e lotu Tohi Tapu, ko e hangē ko e meʻa ʻoku taukaveʻi. Ko e lotu ia naʻe haʻu mo e kau misinale, ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu ʻa e meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Ka ko e uike ni, ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ki he anga ʻo e lotu moʻoni. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe tolu naʻa ku mamata ki ai ʻi he mītia fakasōsiale pea ne hanga ʻo ueʻi ʻeku moʻui ke u tokanga ki he meʻa ko eni. Ko e ʻuluaki naʻa ku sio ki ha fefine naʻe lea taʻetaau he fakahekeheka e vaka fakalotofonua. ʻIkai ke maʻu pe ko e hā e meʻa naʻe hoko, hangehangē pē ko e meʻa naʻe hoko naʻe taʻofi ia he fefine pesa ko ē ʻo e meʻa pe ko e anga hono fokotuʻutuʻu e fakahekeheka. Pea naʻe kapekape ia lea taʻetaau ʻi he kakai naʻe ʻi ai. Ko hono ua, ʻoku fanongo he fakamatala ʻa e taha ʻo e CEO ʻo e ngaahi kautaha vaka fakalotofonua ʻi he taʻeʻofa ʻa e puleʻanga ʻo ʻikai ke nau tokoniʻi e pisinisi ko eni. Ko e pisinisi ko eni, ko e kautaha vaka ko eni tofa Ramsay, naʻa ku fanongo ki he fakamatala. Mahalo pē naʻa ko ha meʻa fuoloa ka ʻoku ou fanongo ki heʻene fakamatala e fefine ko eni. Ko e taʻu lahi e lele ʻenau kautaha vaka. Pea ko e moʻoni ʻaupito, mou manatuʻi e toa ika ʻe pau ko ē naʻe hake ʻi Minerva taʻu 92. Ko e vaka ia e kautaha ko eni, tofa Ramsay. Fuoloa ʻaupito e ngāue e kautaha vaka ko eni ʻi Tonga pea ko e meʻa mālohi ʻenau, ko e puke e kautaha vaka. Ka ko e talanoa ʻa e CEO ko eni ki he haʻu ʻa e puleʻanga ia ʻo ʻikai te nau ʻomai ngaahi tokoni ke tokoniʻi ʻaki kinautolu, kae ʻai ʻe nautolu e ngaahi vaka kehe ke feʻauʻauhi mo siʻenau kautaha. ʻA ia, ʻoku tau sio ai pē ki he ngaahi meʻa taau ke fai he puleʻanga, ka ʻoku ʻikai ke nau fai, ʻoku ʻamanaki pē fai he puleʻanga ko eni lolotonga ni. Ko e meʻa hono tolu, naʻa ku sio ko e ongo mātuʻa ʻoku na faʻa ʻasi mai ko ʻena moʻui he poʻuli ko e paati konā, he pō Falaite Tokonaki. Pea na faitā mai ʻena maʻu lotu he Sāpate. Pea haʻu leva kiate au mei he meʻa ʻe tolu ko ia ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e meʻa ko ē ʻoku lau ʻi Tonga ko e lotu, ko e lotu mate pē ia. Ko e fefine ko ē, ʻoku ou tui pē au, sio ki hono teunga, mahalo ko e fefine pē ʻoku ʻalu ki he lotu, tauhi e ngaahi fatongia e lotu, fua hono ngaahi kavenga. Ka ko ʻene ʻikai ke lava ke kātaki kae lea taʻetaau he fakahekeheka e vaka, mahino ai ʻoku teʻeki ai ke lava ʻe he lotu ia ke liukava ʻene moʻui. Ko e fakamatala ko ē ʻa e CEO ki he ngaahi puleʻanga, ʻoku tau sio atu pē ko e puleʻanga, ʻoku nau fakataha kotoa pē Fale Alea, ʻoku nau lotu. Ka nau kau mai ʻo fai e fakamatala ki he kau faiongoongo, fai e lotu. Mahino ʻaupito pē ʻoku fai e lotu. Ka ʻoku teʻeki ai ke uesia pē, pe liukava ʻe he lotu ko ia ia e fakakaukau e puleʻanga ke nau ʻofa ki he kakai ʻo e fonua, ʻo tokoniʻi e fanga kiʻi kautaha pisinisi tāutaha, koeʻuhi ke langa hake kinautolu, ke nau lava fai e ngāue e puleʻanga. Pea ko hono tolu, ko e ongo mātuʻa ko ē ʻoku na paati konā he poʻuli, mo Falaite Tokonaki, pea na ʻasi mai he lotu he Sāpate, ʻoku ou tui ko e lahi taha ia ʻa e anga e moʻui e kau ngāue fakapuleʻanga ʻo hotau fonua. ʻA ia, ʻoku ō pē ki he lotu, ka ʻoku teʻeki ai ke lava he lotu ia ʻo ʻange e fiefia ko ē ʻoku nau ō ʻo tuli ki ai. Ko e meʻa ʻoku nau tuli ki ai e ngaahi feituʻu fakafiefiaʻanga, ko e fiefia ia ʻe maʻu ia meia Sīsū. Ko ia kapau te ke fakakaukau ki he konā mo e paati, mo e hulohula, ko e meʻa ko ia kuo pau ke toutou fai, koeʻuhi ke lava ke toutou repeat ʻa e foʻi fiefia ko ia. He ʻoku ʻikai ke maʻu ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku toutou ʻalu ai ki he paati mo e konā mo e hulohula. Ka ko e ʻuhinga e talanoa, ko e ō ki he lotu, ka ʻoku teʻeki ai ke lava ʻe he lotu. ʻA ia ko e lotu mate. Pea naʻa tau fakamatala heʻetau polokalama taha kimuʻa atu ki he faʻahinga lotu ko eni. ʻOku ʻomai kiate au heʻeku sio he faʻahinga meʻa ko eni, ʻa e lau ʻa e Saame 12, ko e veesi ʻuluaki mo e ua ʻoku ne pehē, Tokoni mai ʻEiki, he kuo mole lotu moʻoni ia mei he faʻahinga ʻo e tangata. ʻOku nau feloiʻaki, nau lea ʻaki e fakahekeheke, ko honau loungutu mo honau loto ʻoku fonu he loi. ʻA ia, kuo fonu ʻetau moʻui he loi, lea ki he loi ki he ʻOtua, tau loi, tau ō ki he lotu, mo e ngaahi meʻa pehē, kuo mole lotu moʻoni mei he fonua. Ko e fehuʻi leva kiate kitautolu he polokalama ko eni, ko e hā ʻa e ngaahi nāunau ʻo e lotu moʻoni? He ʻoku ou fakaʻamu ke fakafoki hotau fonua ki he lotu Tohi Tapu, ko e lotu moʻoni ia, ʻa ia ko e lotu Tohi Tapu, ke fakahinohino moʻoni ʻe he Tohi Tapu ʻa e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Kapau ʻoku tau tui ko e fiefia ʻoku maʻu ia mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke tau toe hela tautolu ʻo ō holo kumi holo he konā mo e ngaahi feituʻu fakafiefiaʻanga ke fakafiefiaʻi kitautolu he ʻoku tau maʻu tautolu e fiefia mo e fiemālie mo e nonga ko ē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, ko e hā e ngaahi nāunau ko ē ʻo e lotu moʻoni? Pea ʻoku ou kamata ʻi he uike ni mei heʻetau ngaahi himi. ʻA ia ko e ngaahi himi ko eni ʻoku ou ʻomai ko e himi 75, ʻoku kamata e talanoa ki he lotu mate, ʻo lele ai ki he himi 85, 75 ki he 85. Ko e ngaahi himi ko eni he paaki motuʻa, ʻoku ne fakahinohino kiate kitautolu e lotu mate, pea mo e faʻahinga vivili. Faʻahinga vivili pe ko e faʻahinga feinga. Ko e foʻi lea feinga foki ʻoku ʻuhinga he paaki motuʻa ko e mafasia. ʻOku lau ko ē ki ai ko e moutolu ʻoku feinga mo mafasia. Ko e feinga ē ko e fakaongosia. Faʻahinga ko ē ʻoku ongosia he moʻui ʻi hono fata holo e lotu mate. Ko e tupuʻanga foki ʻo e lotu faka-Uēsiliana. Ko e lotu ē naʻe hake mai ko ē mo e kau misinale, ʻa eni teuteu ke tau fakamanatu hono taʻu 200 ʻo e taʻu kahaʻu. Ko e tupuʻanga e lotu Uēsiliana ko e kakai naʻa nau maʻu e lotu mate. ʻA e ngeʻesi ʻo e lotu. Nau fai pē ʻo ke lotu. Fua no ka fakamatala ki ai e himi 75 naʻa tau lave ki ai. Nau maʻu e lotu mate. ʻA e ngeʻesi ʻo e lotu. Pea naʻa nau ō leva ʻo kole kia Sione Uēsilē ke ne hanga ʻo fakahinohino kiate kinautolu, nau fakaʻamu nautolu ke maʻu ʻa e mālohi, ʻa e moʻoni ʻo e lotu. Kuo nau foʻi nautolu he kai ngeʻesi. Pea ko e fakaʻamu e polokalama ni. Fakaʻamu e polokalama ni ke fakahinohino kiate kitautolu ki he fuʻu koto ngeʻesi ko eni ʻoku tau kai. He ō pē ʻo lotu he Sāpate, ō mai ʻo kapekape. ʻIkai ke lava kātaki e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he folau vaka ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ō pē ʻo lotu he Sāpate, ʻikai ke ō mai e kau taki puleʻanga fakakaukau ʻi ha meʻa ke kau lelei ki he kakai ʻo e fonua, kae takitaha fakakaukauʻi pē ʻene meʻa ʻe maʻu ai ʻene lelei ʻaʻana. ʻA e fokotuʻu ʻene kautaha ke maʻu haʻane paʻanga ʻaʻana, ʻoku ʻikai ke ha tukuange moʻui ke mole ko e lelei ʻa e kakai kehe. Pea ʻa e ko ʻeku ʻuhinga ʻoku ou fakaʻamu ke u talanoa ki ai, ko e hā e nāunau ʻo e lotu moʻoni. Pea ko e ʻuluaki nāunau ʻoku pehē ni, ko hono fakaʻaaki hoto laumālie ʻe he ʻOtua ke te sio ki he maumau taimi ʻo e ngeʻesi lotu. Ko e moʻoni, ko e maumau taimi te ʻalu kita lotu. Kapau te ʻalu kita paati, meʻa ʻoku te pehē ko e feituʻu ʻe maʻu ʻete fiefia kita he paati. Ko e ʻalu kita lotu ke fakakakato e ngaahi fatongia e lotu. Ka no au. Ko e lotu fakamatamata lotu pē. Sio ki he ngaahi nāunau ʻo e ngeʻesi lotu, ʻoku lea ki ai e himi 75. Pea ko e veesi 7 ko ē ʻo e himi, ʻoku pehē ai ʻe he faʻu himi ko eni: Kuo u toki ʻilo ʻoku taʻeʻaonga ʻa e ngaahi meʻa pehē ki he ʻAfiona. Ko ʻene ʻuhinga ʻa e ngeʻesi lotu, ʻa e matamata lotu, hangē ʻoku tauhi ki he ʻOtua, ko hono fakalea eni he himi. ʻA e ʻaukai mo e lotu, mo e lau Tohi Tapu, mo e fanongo malanga, ʻa e faʻa fakataha mo e kakai lotu, ʻa e maʻu e sākalamēniti ʻohomohe, ʻa ʻete vikiviki mo ʻete pōlepole ʻete ngaahi ngāue lelei. Ka ʻikai ke maʻu e loloto mo e lōloa ʻo e ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻE tauhi pē lao, tauhi fakatuʻasino pē lao, ka ʻoku ʻikai ke te ʻofa kita, ke te ongoʻi ʻoku te fiefia ke tauhi e lao. Ko ʻete taʻefaingamālie pē kita ke te maumau lao, ʻoku ʻuhinga ʻete tauhi lao. Pea ʻoku te fiemālie pē ʻi he ngeʻesi, kae liʻaki hono kakano. Ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻa 2 Tīmote vahe 3 veesi 5, ko e kakai ʻoku nau maʻu ʻa e ngeʻesi ʻo e lotu, ka nau liʻaki hono mālohi. Pea ʻoku pehē ʻe Paula kia Tīmote, Fakaʻehiʻehi mei he kakai pehē. Ka ko e sio ko e himi, ko e lau ko ē ʻa e himi 75 pea ko e aʻu ki he veesi 9. Pea pehē leva ʻe he tangata, ʻoku ou ʻilo ʻeku vaivai, ʻoku ou vaivai au ʻEiki. Ko e hā te u fai? Sio, ko e aʻu ko ē ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne fai ngeʻesi lotu, pe ko e lotu mate, ke ne ʻilo ʻene vaivai, pea ne ʻeke ki ai ko e hā ʻene meʻa kuo ne foʻi he kai ngeʻesi. Ko e ngāue ʻa e Laumālie, ʻoku ne fakaʻāki ʻa e laumālie ʻo kita tangata mo e fefine lotu, ke te sio, ko e koto maumau taimi pē te fai kita e lotu, ʻoku ʻikai ke lava ke liliu ai ʻete moʻui. ʻOku ʻikai ke lava ke fakafoʻou ʻete moʻui. Pea ko hono ua leva, ko e ua e nāunau ko ē lotu moʻoni, ʻoku te tatali mo kumi atu ʻa hoto laumālie ki he ʻOtua, e Tohi Tapu mo e ngaahi maʻunga kelesi, mo e ʻamanaki te te fetaulaki mo e ʻEiki. Ko e himi 76, ʻa ia ʻoku mahino pē ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku nau kumi, lau e Tohi Tapu mo e maʻunga kelesi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻanau ʻamanaki nautolu ke nau ʻai, ke nau vivili atu ia ke nau kumi ki he ʻOtua, koeʻuhi te nau fetaulaki ai mo e ʻEiki, mo e ʻEiki ko Sīsū. Manatuʻi foki ʻoku kau e ngaahi meʻa ko ia he. Ko e kakai ʻoku nau lau pē nautolu e Tohi Tapu koeʻuhi ke lelei e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho, pea ka kovi e ngaahi meʻa ʻo e ʻaho, pea tukuakiʻi leva ia ke ne ʻikai ke lau ʻene Tohi Tapu. Sio, ʻoku hangē e Tohi Tapu ia ha tohi fai mana. ʻOku ʻikai ke pehē ia. Lau ia e Tohi Tapu pea te ʻalu he hoko pē ngaahi meʻa ʻo e ʻaho, he kuo ʻosi fokotuʻutuʻu ʻe he ʻOtua ia e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku talamai ʻe he tohi Palōvepi kiate kita. Sio, pea ʻikai ngata ai, ka ko e ngaahi maʻunga kelesi. ʻOku ʻikai ko ʻete ʻalu pē kita ki ai ke tick the box kuo ʻosi ʻalu maʻu. Te ʻamanaki, te vivili atu, mātuʻaki kole ai ki he ʻEiki. ʻEiki ē, haʻu muʻa ke ta fetaulaki, fakafetaulaki mai muʻa kiate au ʻa hoʻo ʻofa mo e Laumālie. Sio, pea ʻoku pehē leva e talanoa ʻa e himi 76, ʻoku te lau e folofola, pea te nofo longo mate ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki ʻo fakalaulauloto e Tohi Tapu, ke te ʻilo ʻa e ʻOtua. ʻOku te vivili atu, ko e veesi 5 ia ʻo e himi 76, ke ongoʻi hono ʻaonga ʻo e taʻataʻa ʻo Sīsū ke ne fakamaʻa hoto laumālie. He ko e sio ko e meʻa ʻoku hoko. Ko e aʻu ko ē, ko e fakaʻā kita ko hoto mata mei he lotu mate. ʻOku te ongoʻi e mamafa kiate kita ʻete ngaahi angahala. ʻOku te ongoʻi e ʻuli fōfō mo e taʻetaau ʻete moʻui ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, he fai fakangalingali ʻo e lotu. He ō pē ʻo lau e Tohi Tapu, mo ō pē ki he maʻunga kelesi, maʻu e sākalamēniti, ka kei ō pē ia ʻo fai paati, mo e taʻefaʻakātaki, mo e hā mai e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻa e siokita he kau taki ʻo e puleʻanga mo e ngaahi meʻa pehē. Sio, pea ʻoku mafasia hono loto, pea kamata leva ke ne lea ki he kakai angahala kehe, ke nau sio ki he ngeʻesi ʻo e lotu ʻoku nau maʻu. Ē? He kamata ke ne ongoʻi ʻe ia ʻoku tonu ke ne fakalea ki hono ngaahi kaungāmeʻa, ke nau sio, ke nau foʻi he kai ngeʻesi. Pea ʻoku ne lotu. Sio ko e meʻa mahuʻinga eni ko ē ʻo e nāunau ʻo e lotu moʻoni, ʻoku ne mātuʻaki kole, himi 77 e veesi ʻuluaki, ke fakafoʻou, ke maʻu ʻa e angatonu ʻi he fakafoʻou. Sio, ʻoku foʻi ia he kai ngeʻesi. Ne ʻilo ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne fai ko ē, ʻosi e foʻi kapekape ko ē ʻa e fefine he meʻa ko ē pē ka ne ongoʻi. Sio e fuʻu kakai. Meʻa ni ko e meʻa ʻoku ne fiemaʻu ke ʻiloʻi ai ia ko e fefine kapekape ia. ʻA e ongoʻi ʻa e puleʻanga, siʻi fakamatala mai kae siʻi. ʻOku mahino leva ai, tā ko e kakai ʻoku nau ō mai ʻo tau fili ke nau ō ki he puleʻanga, Fale Alea ke nau fai ha lelei maʻa e fonua, tau tatau pē ia ʻai ʻene meʻa ke lelei maʻana. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ke ne fakakaukauʻi ha meʻa ʻe lelei ke fakalūkufua e fonua mo e fanga kiʻi pisinisi tāutaha. Sio, mafasia e loto ia e kai ngeʻesi ʻi he angahala mo e angakovi ʻene moʻui, ne fakaʻamu ia ke fakafoʻou, ke ne maʻu e angatonu he fakafoʻou, pea ke tui maʻu ai pē ʻi loto ki he ʻOtua, pea ke fakatonuhia ia ʻi he tui ko ia, ke ne maʻu melino ai mo e ʻOtua, ko e himi 77 e veesi 4. Ne fakaʻamu ia ke fakatonuhia, he ʻoku ne ongoʻi halaia maʻu ai pē. Ne ʻalu ko ē ʻo halaia ʻene angahala, pea ne pehē, ʻō, te u foki atu. Toe fai foʻi meʻa, toe halaia. ʻA ia ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ia ke ne ongoʻi ai ʻene moʻui kuo lava ke ne fononga maʻu ai pē mo hono ʻEiki. Ko hono tolu, ʻikai ke ngata pē heʻene mātuʻaki kumi atu he Tohi Tapu ke ʻilo ki hono ʻEiki, ke fakafoʻou ai ʻene moʻui, ʻoku ne ʻilo pau ʻe ia. Ko e ʻuhinga ʻoku ne kumi ai he Tohi Tapu, ko e fakafoʻou ko eni ʻoku ne fiemaʻu, ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Pea ko ia, ʻoku ne mātuʻaki fakavaivaiʻi ʻene moʻui ʻo ʻo kole ki he ʻOtua. Ko e himi 77 ia veesi 5. Ne tukuange ia ʻaki ʻene fakavaivai ʻo e loto ke fai hono fakafoʻou. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻa Luke vahe 18, ki he tangata Fālesi mo e pōpilikane naʻa nau fai ʻena lotu. Ko e ongoʻi eni ko ē ʻa e pōpilikane, talanoa ki ai, ko e ongoʻi ʻilo pau ko ē ko e fakafoʻou ʻi loto ko e ngāue ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻalu e Fālesi ʻo fakamatala pē ʻe ia kuo ʻosi liliu ʻene moʻui, ʻene ngaahi ngāue lelei kuo fai, ʻene ʻaukai ʻaho ʻe ua he uike, foaki ʻene vahehongofulu. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku ongoʻi ai ʻoku totonu ke tau tokanga ki he lotu moʻoni. He ʻoku tau kavei ʻe he lotu Tohi Tapu e ngaahi meʻa ko eni. ʻA e vahehongofulu, ʻa e papitaiso ʻa e kakai tui, ʻa e ʻufiʻufi e ʻulu e kau fefine, ʻa e malanga mo e faifekau ʻa e mātuʻa tangata. Ka ʻoku lava e ngaahi meʻa ko ia, ka ʻoku ʻikai ke lava liliu e moʻui. Pōlepole tangata heʻene fai e meʻa ko ia. ʻIkai lava ia ke fakatō mapeʻe ange ko e fakakaukau ko eni ʻa e pōpilikane. Talamai vahe 13 ʻo Luke, vahe 18 ʻo 13, naʻe pehē, naʻe tuʻu mamaʻo atu ia ʻo hiki hake hono mata ki langi, ʻo ne tā hono fatafata, ʻo ne pehē, ʻE ʻOtua, ke ke meesi kiate au ko e angahala. Sio, ne ʻilo ia ko e ʻOtua ʻoku ne fiemaʻu mei ai e meesi ke liliu ʻene moʻui, pea ʻoku ne mātuʻaki fakavaivai, ʻEiki, ʻikai pē ke ʻi ai haku meʻa ʻaʻaku lelei, ko e angahala ʻoku ne hanga hake ki he ʻOtua ʻo kole ki he ʻEiki, mātuʻaki fakavaivai hono loto ke fai mo hono fakafoʻou ia ʻe Sīsū. He ʻoku ne mātuʻaki fehiʻa moʻoni moʻoni ki heʻene ngaahi ngāue lelei. Sio, ʻa ia ko e meʻa ʻe taha. Ko e kakai lotu ia ʻoku nau kai ngeʻesi, nau pōlepole pē nautolu ʻenau ngaahi ngāue lelei. Pea ʻoku ʻikai ke toe ʻilo ʻe he kau faifekau ē pe ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke fai. He ʻoku nau talamai nautolu kapau ʻe malangaʻi ia ke nau maʻu e fakatonuhia he tui, tokua te nau fakapikopiko ʻenau toe fai ngaahi ngāue, fua e ngaahi kavenga ko ē ʻa e siasi mo e fai ʻo e misinale mo e ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia, sio ki ai. ʻOku ongoʻi pē au ia ʻoku fakakaukau pē kau taki ʻa e siasi, moʻui e siasi ko e lahi lau miliona misinale. Ka ʻoku sio ʻoku teʻeki ke aʻu e siasi ke fakakaukau. Hā hono ʻaonga maʻu e fuʻu paʻanga kae mole e laumālie e kakai. He ʻoku ʻalu pē kakai, ʻoku ʻilo pē e siasi. Fanongo pē ki he meʻa ʻa e palesiteni pē, ʻoku ʻalu pē kakai ia ki he ngaahi siasi kehe. Ka ʻoku moʻui pē tuku e siasi ia koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko ē. Sio, teʻeki ke aʻu e moʻui ʻa e siasi mo e kakai ke nau fehiʻa moʻoni ki heʻenau ngaahi ngāue lelei, ka tau faki ki he ngāue ʻa Sīsū ke fai ai hotau fakalelei. Sio, ko e tokotaha ē ʻoku ne ʻilo e ngeʻesi e moʻui, ne ʻilo ia koto taʻeʻaonga e ngaahi ngāue lelei ia ʻoku fai ko ē. He ʻikai ke lava ia ke ʻave ia ki langi. He talaʻehai ʻoku ʻave ha taha ki langi ʻene ngāue lelei. Ko Sīsū ke fai hono fakalelei ia maʻa kitautolu. Pea ʻoku ne ʻilo ʻoku faingataʻa ke fakafoki e moʻui angahala ki he ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni. Sio, talamai ʻe Hapakuki vahe 1 veesi 13, ʻoku māʻoniʻoni fau e fofonga ʻo e ʻOtua ke hanga ki he angahala. Pea ʻoku ʻilo ia ʻe he kakai ko eni kuo nau foʻi he kai ngeʻesi. ʻIlo ʻe nautolu ʻoku taʻemalava ia ke foki pē angahala ʻiate ia ki he ʻOtua. ʻOku ne fiemaʻu ʻe ia ha fakalaloa, ha taha ke tuʻu vahaʻa ʻiate ia mo e ʻOtua, ke ne fotufotuaki ia ki he ʻOtua. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku lau ʻe he Siasi Katolika Loma ia, ko ʻete ʻalu kia Mele, ke ʻalu ʻa Mele kia Sīsū, pe ko ʻete ʻalu kia Sosefo, ke ʻalu ʻa Sosefo kia Mele, ʻalu ʻa Mele kia Sīsū. Kāinga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē he Tohi Tapu. Talamai ʻe he Tohi Tapu, Hepelū vahe 4, ke ke ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi, ʻo kole ha meesi mo e kelesi ke tokoni kitautolu ke tau maʻu ha taulaʻeiki lahi fungani, ko Kalaisi ʻoku ʻasi atu ʻi he ngaahi langi. Sio, Hepelū vahe 4 ia. ʻA ia ʻoku ʻilo ia ʻe he tangata ko eni, foʻi ia he kai ngeʻesi, ne fiemaʻu ha fakalaloa ki heʻene hia, pea ʻoku ne ʻilo, talamai ʻe 1 Tīmote vahe 2 veesi 6 mo e 7, ʻikai ke toe ʻi ai ha fakalaloa, ka ko e ʻEiki ko Sīsū ko e fakalaloa ʻoku tuʻu vahaʻa ʻiate kitautolu. Sio ki ai, pea ʻoku ne, sio ki ai, ko ʻene ʻuhinga ʻene ongoʻi ʻoku ne fiemaʻu ha taha ke fotufotuaki ia ki he ʻOtua, ke fakahoko ia ki he ʻOtua. Koeʻuhi he ʻoku ne ʻilo ʻe ia ʻene mātuʻaki masiva hono laumālie, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia hono laumālie ke piki ki ai. Sio ki ai, ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ʻilo kuo foʻi he kai ngeʻesi, ʻoku ne ʻā hake ʻo ʻilo ʻene masiva ʻangoʻango ha meʻa ʻi he nofo ko eni ke haʻu mo ia ki hono ʻOtua. Pea ʻoku ne pehē, sio ki heʻene kiʻi konga lotu ʻene himi 78 veesi 4. ʻOiauē ʻEiki, ko e masiva au ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku taau ke u maʻu. Sio, ko e kole ia ʻa e tokotaha Kuo fiu ia he kaingeʻesi. Kuo fiu ia he lotu mate, he lotu tuʻasino pē, ʻo fai hono meʻa kotoa. Kae ʻikai ʻilo ʻoku toe fuʻu mataʻikoloa ko ē. ʻA ia ko e tokotaha ia ʻoku ne ʻilo e lau ʻa Sīsū ko ē Mātiu vahe 5 veesi 3. ʻOku monūʻia ʻa ia ʻoku ongoʻi masiva hono laumālie, he ʻoku ʻonautolu ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Ka neongo ia, ʻoku ne ʻilo ne fekau ʻe Sīsū, neongo ʻene ongoʻi masiva, neongo ʻene ʻilo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke haʻu mo ia ki he ʻOtua, ka ʻoku ne manatuʻi ʻa e lau ko ē ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 18 veesi 1. ʻEne fai e talanoa ko ē uitou naʻe ʻalu ke fakamaau kākā. Pea pehē ʻe Sīsū, pea pehē ʻe Luke, ko ʻene fakamatala ko eni, ko e talanoa ko eni, koeʻuhi ke, naʻa ne fai e talanoa koeʻuhi ke tau lotu maʻu ai pē, ʻo ʻoua naʻa tau fiu he lotu. Sio ki ai, ʻoku ne ʻilo e meʻa ko ia, ʻoku ne ʻilo ʻa Luke vahe 18 veesi 1, ko ia ʻoku ne fai mo e manavahē ʻene kole ki he ʻEiki. He ʻoku ne ongoʻi ʻene ngaahi kovi, ʻene manukiʻi, ko hono moʻoni ko e lotu mate mo e ngeʻesi lotu, ko e manukiʻi moʻoni pē ʻa e ʻOtua. He ʻoku sio ki ai, ʻoku te manukiʻi ʻOtua, ko ʻete ʻalu ʻo fai ʻete kiʻi lotu he Sāpate, ko ʻete ʻalu kita paati he pō Falaite ʻo konā, pō Tokonaki paati konā. ʻIkai ko e manukiʻi moʻoni pē ʻa e ʻOtua. He ʻoku te pehē kita ʻikai ko e fiefia, ʻoku ʻatu pē ʻOtua ki fai pē ia. He ʻoku ʻikai te ke ʻomai koe ha meʻa, ʻoku ʻikai ke u maʻu ha meʻa meiate koe, ʻoku ou maʻu e fiefia mei he feituʻu ko ē. Sio, ko e tokotaha ko ē ʻoku ongoʻi masiva hono laumālie, ʻoku ne ongoʻi e kaingeʻesi ʻene moʻui, ne hanga hake fai mo e manavahē ʻene kole. He ʻoku ne ongoʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha makatuʻunga ia ʻe taha ke tali ai ʻe he ʻOtua ʻene kole. Pea ʻoku ne ui ki hono ʻOtua, ʻo kole, ʻene ui ia ko hono ʻOtua. ʻA ia ko ʻene manukiʻi e ʻOtua, ko ʻene ui e ʻOtua ko hono ʻOtua, kae taʻeliliu, ko e angahia ia. Ko e himi 78 e veesi 9, sio? ʻA ia, ko e tokotaha pē ʻoku ne ʻilo ʻa e ngeʻesi lotu te ne ʻilo e meʻa ko ia. ʻOku ne ui e ʻOtua ko hono ʻOtua ka ʻoku liliu ʻene moʻui ʻana ia. Sio? ʻOku ʻikai ke ʻilo ia he kakai ʻoku nau kaingeʻesi e lotu e meʻa ko ia. He ʻoku hokohoko pē ʻenau fai ʻenautolu e meʻa ko ia. ʻA e taʻeliliu ʻenau moʻui kae ō ki he lotu mo fai e ngaahi meʻa lotu. Ko hono fā e ngaahi nāunau e lotu moʻoni, ko e fakafetaulaki mai e ʻEiki ko Sīsū ʻo ne fakamoʻui hono laumālie. Manatuʻi ko Luke vahe 11, veesi 13, talamai, he kapau ko kimoutolu e kakai kovi, mou ʻilo ke foaki meʻa lelei ki hoʻomou fānau, huanoa hoʻomou Tamai Hēvani ʻene fie foaki e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu ʻoku kole ki ai. Sio ki ai. Ko e ongoʻi masiva e laumālie, kole ki he ʻOtua, pea ʻoku foaki ʻe he ʻOtua hono Laumālie Māʻoniʻoni ke haʻu. Sio ko e meʻa ʻoku talamai, ʻoku ʻalu hifo leva e ʻOtua, koeʻuhi ko e kole ʻa e siʻi tangata mo e fefine lotu mate ko eni. Hoko mai leva Sīsū kiate kita ʻi ho laumālie, sio ko e talanoa ē. Pea te ongoʻi ko Sīsū ko hoto hau ē. Fanongo maʻu pē ki he kau matāpule mo e kau faifekau he taimi ko ē ʻoku ʻafio ai Tupou, ʻa e lau ko e tapu kia Tupou Ono, ko e hau taʻeliua, ko e fuʻu lahi ia, ko e ʻOtua pē hau taʻeliua, ʻoku ʻikai ke u tui au ia ʻoku fakahā Tupou Ono ke pehē hono fakalāngilangiʻi. Tapu mo Tupou Ono ko e hau ia ʻo Tonga. Ko e hau taʻeliua mo e hau fakaleveleva. Ko e hau malu, ko e ʻOtua pē taha, ʻoku ʻikai ke tau ʻotua ʻaki ʻe tautolu Tupou Ono, pea ʻoku ʻikai ke finangalo ʻa Tupou Ono ke tau ʻotua ʻaki ia. Ka ʻoku fakahekehekeʻi ʻe he kau matāpule mo e kau faifekau ʻa e fuʻu fakatapu pehē, fakatuputupulangi. Sio ki ai, ʻoku te ongoʻi ʻe kita ʻi loto, ko hoto hau, ko hoto hau malu, ko hoto hau fakaleveleva, ko hoto hau taʻeliua, ko e ʻOtua ʻoku ne tuʻutuʻuni, ko Sīsū ʻoku ne tuʻutuʻuni ʻaki ʻene folofola ʻete moʻui. Sio ko e foʻi momeniti ia te ongoʻi koe ʻoku haʻu ʻa Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou lau ko ē ko e tali ʻo Sīsū, ko e meʻa eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. Naʻa ke ongoʻi ʻa e ko Sīsū ʻoku hau ʻi hoʻo moʻui, ke ne hanga ʻo liukava hoʻo moʻui, ke ne hanga ʻo fekauʻi hoʻo moʻui ke liliu. Pea tau ongoʻi ia, ʻikai ngata pē tau ongoʻi ko Sīsū ko hotau hau ia, ko e tuʻi fakaleveleva, ka tau ongoʻi ʻoku ofi mai. Ko hotau kāinga ia. Ko hotau ʻImanuela ia. Koeʻuhi ʻoku haʻu ia, ʻoku ne huhuʻi kitautolu ʻaki hono taʻataʻa, pea ʻoku ne lea, ʻa ia ko e himi 79 veesi 3, ʻoku ne lea mai, ʻoku ʻoʻoku koe. Sio, ʻoku te ongoʻi ʻe he tokotaha ko ē ʻoku haʻu kia Sīsū, ʻoku lea mai ʻa Sīsū, ʻoku ne ongoʻi. Pea ko e meʻa leva ʻoku ne fai eni, ʻoku ne valokiʻi hoku laumālie heʻeku kovi, pea ʻoku ne ʻomai ʻa e mamahi, ke u mamahi heʻeku ngaahi kovi, pea u manavahē ki hono houhau. Pea ngāngāue leva e laumālie heʻeku mamahi ko ia, heʻeku lotu mate, ke fakangangana e ngeʻesi lotu, ko e lau ia ʻa e himi 79, pea ko e veesi 5. Pea ʻoku ne fakalongo mate hoku laumālie, ko e meʻa ʻi heʻeku hia. Kau hinga atu ki he Lami mo ʻene pekia, ʻo hao ai heʻeku tui, he ʻofa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e himi 79, veesi 7. Ko hono nima leva. ʻOku ʻikai ngata pē he haʻu ʻa Sīsū ʻo hoko ko hoto hau, hoko ko hoto kāinga, hanga hono laumālie ʻo fakangangana ʻete ngeʻesi lotu. ʻOku ngāue mai ʻa Sīsū ko e nima eni. Heʻene tuku mai hono laumālie lelei ki he kakai kotoa pē kiate kita. Ke ueʻi kita ki he lelei. Ko e himi 80 veesi ʻuluaki mo e ua. Ko hono laumālie ʻo Kalaisi, ʻoku ne fakatupu ʻiate kitautolu ʻa e tui. Sio naʻa mo e tui, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku tau maʻu ʻiate kitautolu. Ko e meʻa ʻoku fakatupu ʻe he laumālie. Pea ko e laumālie ʻoku ne tokoniʻi e tui, pea ne fakatupu, pea ʻikai ngata ai, pea ne tokoniʻi e tui ke tuʻu maʻu. Ko e laumālie, ko e meʻa ʻoku te feʻaluʻaki, tali ʻo Sīsū he ʻaho ni, toe tali ʻapongipongi. He ʻoku teʻeki ai ke haʻu ʻa Sīsū ia, ke te ongoʻi ʻoku haʻu hono laumālie, ʻo ne tokoniʻi kita, ʻo ne fakatupu e tui, pea ne tokoniʻi kita. Sio, pea ʻoku kamata leva ke tau ikunaʻi hotau ngaahi fili, pea tau lavaʻi leva e ngaahi ngāue moʻoni ʻa Sīsū. Ko e hā e ngāue moʻoni ʻa Sīsū? Talamai Sione vahe 6 veesi 29, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ke tau tui kia Sīsū. ʻUluaki Sione vahe 3 veesi 23, ko e fekau eni ke mou tui ki he huafa ʻo e ʻAlo, Sīsū Kalaisi. Sio, ko e fekau, kamata leva ke tau fai e ngāue ko ia. Pea hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo tafutafu e kiʻi afi ko ē kuo tupu, ke ngāue e tui ki he ʻamanaki lelei. He koeʻuhi ko ʻetau tupu ko ē laumālie. ʻOku ʻi ai e laumālie ko ē tau ʻiloʻi moʻoni ai ʻene fakamolemole. Sio, Sione Uēsilē talamai ko e meʻa naʻa ne ongoʻi ko e ʻaho 24 Mē 1738, naʻa ne ongoʻi kuo fakamolemole ʻene ngaahi angahala. Kuo fakamaʻa ʻene moʻui, kuo fakatonuhia ia mei he tui. Kuo mole ʻo ʻosi leva ʻa e ngaahi meʻa ia ʻa māmani ko eni. ʻOku ʻikai ke toe mahuʻinga ʻete tuʻo kapekape he meʻa ke siofi kita he kakai. ʻOku ʻikai ke kei mahuʻinga ʻete hopo kita ki Fale Alea, pe te ʻalu kita ʻo fokotuʻu e kiʻi fanga kiʻi kautaha ke maʻu ʻete sēniti. Kuo mole e ngaahi meʻa ʻo māmani. Sio. Kuo mole e ngaahi meʻa ko ē ʻete fiefia he ʻalu ki he paati. Kae mātuʻaki mahino lelei mai eni kiate kita ʻa e ngaahi meʻa taʻengata. Sio, ʻoku kamata leva eni ke fetongi he mālie ʻo māmani ʻa e mālie, ʻaki e mālie ʻo langi. Pea tau tui leva ki he maama taʻehāmai. ʻO ʻamanaki te tau lava, sio, ʻoku ne ʻomai e ʻilo pau te te maʻu ʻa hēvani. Sio, ko e ngaahi nāunau eni ʻo e lotu moʻoni. Pea fakaʻosi leva. Ono. Ko e hā leva e ngaahi fakaʻilonga e lotu moʻoni? ʻE ʻilo fēfē he angahala, fakamolemole ʻene hia, pea kuo huhuʻi ia, pea kuo tohi hono hingoa ʻi hēvani? Ko e fehuʻi eni ʻa e himi 82 veesi ʻuluaki mo e ua. Pea ko e leva e ngaahi meʻa ko eni ʻe 10, ko e ʻuluaki, ʻoku te ongoʻi kuo foaki mai ʻa e fiemālie ʻi hoto loto. Sio, ʻoku te fiemālie, naʻa mo hoto ngaahi mamahi, Loma vahe 5, veesi 3 ki he 5, ʻoku te vikiviki hoto ngaahi mamahi. Ua, ʻoku te ongoʻi eni ʻa e fiefia ʻi hono fakamaʻa kita mei heʻete ngaahi hia. Fiefia hoto laumālie he fakamoʻui. ʻOku ʻikai ke te ilifia. Tolu, ʻoku fonu ʻete moʻui he fakaongoongolelei ʻo e ʻOtua. ʻOku te fakaʻamu kita ki he ongoongolelei ʻo e ʻOtua ʻete meʻa kotoa pē. Talanoa kia Taitusi vahe 2 veesi 7 ki he 8, ki he pau ke tangata fakaʻotua, ke ʻoua ʻe ongoongo kovi e ʻOtua haʻane meʻa. ʻOku tau ongoʻi mālohi hotau loto he kuo fonu he ʻofa lahi ʻa e ʻOtua. Talamai ʻEfesō vahe 3 veesi 17 mo e 18, kuo ʻafio ʻa Kalaisi ʻi hotau loto, pea mālohi ai hotau loto, he ʻoku tau ʻilo eni ki he loloto māʻolunga mo e ivi lahi ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko hono nima, ʻoku tau fiefia he lavaʻi ʻo e ʻahiʻahi ʻa Sētane. Mo e loto fiefia e Kalisitiane ka ke ne fai ha angahala. Ka lau mātaha ki ai pea ka ke ne fai ʻe ia ha lea kovi ki ai. Fiefia ange Kalisitiane ka ke ne fai ha kovi. Ko e fakaʻilonga ia kuo tohi hotau hingoa ʻi he langi. Ko hono ono, ʻoku tau anga ʻofa ʻetau moʻui. Sio ki he meʻa ʻoku lau kia Sēmisi vahe 2 veesi 16. Fakafonu ʻofa ʻetau moʻui. Ko hono fitu, ʻoku fua ʻetau moʻui, ʻetau molomolo muivaʻe ki hotau ʻOtua, ko e anga vaivai mo e anga malū, he ko e anga ia naʻe fai ʻaki hotau huhuʻi ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke ne fakafoki ʻe ia ha lau kovi naʻe fai. Ko hono valu, fakamoʻoni loto e Laumālie hotau laumālie, kuo fakafoʻou hotau loto kovi, pea kuo moʻui hotau laumālie. Ko hono hiva, tau moʻui he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻo tau fehiʻa ki he angahala. Sio, ko e fakamoʻoni ʻa e Laumālie ʻi loto. Tau fehiʻa tautolu ki he angahala, ʻoku ʻikai ha taha ʻe moʻui fakalaumālie ʻoku kei saiʻia he angahala. Pea ko hono 10 leva, tau tali ʻene ngaahi fekau, folofola ʻa e ʻOtua ʻo muimui ki ai. Sio, ko e fakaʻosi ia, kuo fakafiemālie ki hotau ʻOtua, tau loto lelei lahi mo ʻene māʻoniʻoni, pea ʻoku tau fiefia eni ke fai ʻene folofola. Ko e meʻa naʻe talamai ʻi ʻIsikeli vahe 36 veesi 27. Te u hanga ʻo ʻai hoku Laumālie kiate kimoutolu, pea te mou talangofua, fie talangofua ki heʻeku folofola. ʻOku mou ʻilo ʻoku fakamafasia pē folofola ʻa e ʻOtua, ko e teʻeki ai ke liliu ʻetau moʻui, ʻEiki. Liliu muʻa ʻemau moʻui fakataha, ke mau hoko ko e kakai lotu moʻoni, fakalāngilangiʻi ho huafa, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.